Natasha, grêt gweld ti. Mae wedi bod yn 3 mis anodd. Sut ti wedi bod yn delio efo pethau? Di wedi bod yn gyfnod anodd i ti yn bersonol? Ie, y mis gyntaf oedd yn really anodd. O dim schedule i fi, am fy bywyd yn pob dydd. Ni fi bobl ni gen i swydd, easy, fel mae pawb yn gweud, ond fel chwaraewyr pêl-droed, dyna beth sydd gyda ni yw schedule, a mae'n ymarfer bod rownd y merched fel cymdeithas bach, a wedyn mynd gatre. Ni'n neud hwnna pob dydd. So, i ni, pan oedd hwnna jyst i stopio, oedd dim, warning cyn hefyd, oedd e jyst i, jyst gweud, girls, sy'n mynd gallu dod i ymarfer, stop, tro rownd mynd gatre. Oedd e jyst yn anodd, really, i trio, mynd trwy feddwl fi i gweud, beth ti wedi bod yn neud am 10-12 blynedd, goffod stopio nawr. Ti'n goffod trio ymarfer yn gatre, a wedyn am y 10 awr arall dros y dydd, ffeind rhywbeth arall i wneud. Ffodus i ni oedd Zoom calls a pethau fel yna, oedd hyfforddod redyn, cael meeting pob amser, oedd individuals unwaith pob wythnos gyda chwaraewyr wedyn oedd un fawr gyda tîm i gweud be oedd yr update, be ni'n mynd i gweud, sut fath o pethau ni angen gwneud yn y programs ni. So that's really that, yn cadw pobl yn bach yn sen. Fi'n gwybod oedd rhan fwy o'r merched yn ffyn o'n really, really anodd. Mae'n mad bod y gêm diwethaf o'n i wedi chwarae oedd Estonia. Mae'n just mad. Ond, o fi wedi just trio wneud rhywbeth arall i, study, wneud cwrsau arall, neu tip bach o DIY. Oedd i wedi wneud ystafell ni i peintio fe, fi'n meddwl bod mae pawb yn lockdown wedi wneud yna i ti nhw. So mis diwethaf mae wedi bod yn orau nawr, Mae ti'n sôn am gêm Estonia, achos hwnna oedd chi ennill dwi ddim yn Wrexham, fe oedd am awth y chweched, a dyna yn cyrru mis yna, 18 gêm bod efo tîm o Gymru, Prynau'r Intermediate, tîm y dynion, tîm merched, tîm dan 11, a dyna'r unig gêm ar ei gael ei chwarae, fysa neb wedi disgwyl hynny. O leia, ti'n dechrau meddwl mae sôn fod pêl-droed yn mynd i ddod nôl, mae o'n dod nôl yn yr uwch yn Nghaerfyrddin, gemer rhyngwladol, mis Medi, mae'n mynd i fod yn gyfnod prysur, achos mae bopeth i gael ei daro ymlaen drwy gemer merched, gemer rhyngwladol, rowndiau terfynol. Ond o leia ti'n dechrau gallu gweld pethau rwan, fod yna rhyw fath o lygedyn o obaith, fyddwch chi yn chwarae eto rwan yn mis Medi? Ti'n bod hynny'n help? Mae James i wneud yn really dda o TD, mae'n anfon e-bost i ni gyd unwaith 3 wythnos, fi'n meddwl, so i gweud, dyma'r be rhyw update, dyma be ni'n gobeithio bydd yn digwydd. So ni wedi cael, pan o hi'n gweud yna, mae'n rhai o chwaraewyr yn cael chat amdano fe a gweud, mae'n rhywbeth i edrych ymlaen at. Cos dros y 4 mis diwethaf, does dim, target i ni gyd fel chwaraewyr menywod anyway, i edrych ymlaen a i gweithio tuag at. So, bydde fe'n bwysig a brysur. Pob mis mae gennym ni gemau rhyngwladol a gemau i'r clwb, so bydde fe'n brysur iawn. Gobeithio bydd neb yn cael anaf, fel dros y qualifiers yma, ni wedi cael anaf mewn pob gêm, so gobeithio bydd pawb yn fit. Ni yn edrych ymlaen at fe, mae'n wedi rhoi bach mwy o bwrpas i bawb nawr i gweithio'n gael y tuag at. Gys ti edrych ar y ffordd chi wedi bod yn gwneud yn y gemau. Sut ti'n edrych arno fo? Ar ôl beth ar ei ddigwydd yn y grŵp diwetha, bron cyrraedd y rowndiau terfynol, o disgwyliadau yn uchel, a weithiau mae'n
anoddach delio efo pwysau hynny na mae os neb yn disgwyl i chi wneud rhywbeth. Sut ti'n teimlo fo pethau di mynd? Dim cystal, fysa chi wedi gallu gwneud yn well? Be di'r sy'n mae'r merched yn teimlo am y peth? Os o'n ni wedi cael y canlyniadau ni wedi cael yn y qualifiers yma, blynyddoedd yn ôl, o'n ni gyd yn, buzzing, amazing. A oherwydd y qualifiers diwetha, o'n ni wedi gwneud yn mor dda, i cael y dau, gemau gyfartal yn erbyn Gogledd Iwerddon, oedd yn siomedig i ni gyd, oedd ni gyd yn, yn gweud, oedd ddim yn, good enough, really. Ond ni dal mewn safle sy'n really dda, i gobeithio mynd i Euros. A i fi'n di siarad y Jeff amdano fe, ni jyst angen cael, pwynt yn erbyn Norwy, na fe. Os ni'n cael pwynt yn erbyn nhw, ddim yn gweud bod ni'n sicrhau mynd i'r Euros, ond bydd yna'n roni yn y driving seat yn meddwl, i gobeithio mynd i'r Euros. So, ni'n hapus mewn un ffordd, ond ni'n siomedig gyda perfformiadau yn erbyn Gogledd Iwerddon, cos ni'n edrych amdano nhw 2 gêm a gweud, dylen ni, curo nhw. Ond, mae'n digwydd, a oedd y bechgyn di mynd trwy i'r Euros yn 2016 gyda mixed results. So i ni gorfod gweud, wel, maen nhw wedi gwneud fel yna. So ni ddim yn mewn safle, wael. Ond gobeithio, pan ni gyd yn dod lan nawr mewn mis Medi, bydd ni gyd yn 100% fit a gyda'r game plan 100%, ti'n meddwl. Ti'n un o'r chwaraewyr profiadol yn rwan, a jyst gweld sy'n mae'r gêm yn gyffredinol. Obviously mae'n lot o ffordd i fynd, lot o ffordd i wella yn enwedig yn Cymru efo strwythur y gêm a'r domestic ac yn y blaen. Ond ti'n gwybod, o'r lle mae'r peth wedi newid yn sydyn, mae'n fwy o chi'n chwarae meisydd mwy, lot mwy o sylw o gwmpas y tîm rwan o ran cyfweliadau ac yn y blaen, pethau lot mwy proffesiynol. Mae o wedi newid lot yn dydi ers i ti ddechrau. Ti'n newid lot yn y 3-4 blynedd diwetha i gymharu a pendar i ti ddechrau chwarae? Loads. Even pan o'n i wedi dechrau y campaign i'r Cwpan y Byd, oedd dal ddim sylw ar gemau menywod, oedd yn alright. Yn ffodus oedd y lig di wneud yn really dda. A wedyn oedd y Euros y dynion yn llwyddiannus iawn. So, mynd mewn i'r campaign, oedd dim really gymaint o buzz, oedd just, good, ond a mwy fel arfer, ond dal ddim, a lot. So, a wedyn, pan o'n i wedi cael y canlyniadau, o'n i just yn teimlo tide turning, o'n i ddim di roedd sylw amdano fe pan o'n i'n chwarae, ond ar ôl dod allan o'r camp, mewn i'r bywyd arferol, o'n i gyd yn siarad gweud, something's happening here. Mae rhywbeth fan hyn, and ni'n gallu teimlo fe, oedd e'n, this is something big is brewing. A wedyn, dros, pan o'n i mynd i Lloegr a cael, draw, oedd e ddim yn game, for the pretty, oedd e ddim. Ond oedd gyda ni game plan i cael, game gyfartal, i cael pwynt o ddiwrth nhw. A oedd hwnna'n oedd e just i mynd off wedyn, and that was it. A y game yn erbyn Russia, oedd dim, llawer o bobl yna, ond yr atmosphere yn unbelievable. A wedyn Rodney Prade, oedd hwnna'n fantastic, o'n i wedi colli'r game, ond y dorf yn unbelievable. A wedyn, o'n i just yn cymryd sylw am popeth sydd wedi digwydd o gwmpas beth ni wedi creu. A oedd yn just a madness. Even now, so o fi wedi mynd i am walk ddoe yn y parc. O fi byth di gweld grŵp o merched yn chwarae pêl-droed gyda'i gilydd ar parc. Oedd e'n un merch a wedyn bechgyn maybe yn chwarae pêl-droed gyda'i gilydd. Ond ddoe oedd ni'n gweld 10 merch yn chwarae pêl-droed yn y parc gyda'i gilydd. So it's just mad i gweld dros 3 neu 4 blwyddyn sut fath o, adeiladu mae'r gêm maen nhw wedi wneud.
A wedyn gyda yn Cymru, mae wedi gwneud restructure o lig. Mae hwnna'n bwysig iawn i fi. I trio creu chwaraewyr dyfodol. Mae jyst yn meddwl, be oedd e, like 8,000 o plant di ymuno i'r hydol, meddwl. So, mae jyst yn ffantastig. O'r blaen, oedd e jyst yn, ni'n gwlad, eitha small, like really small. A ni jyst yn ffodus bod ni gyda 14 chwaraewyr sy'n really, really dda. A mae'r un peth ar ochr dynion hefyd. So, i gweld y datblygiadau mae'r menywod, y Cymdeithas Pêl-droed menywod i wneud yng Nghymru. Mae'n really dda. A mae'n un, meddwl bod fi a'r chwaraewyr sy'n fwy sy'n hena, sy'n fwy profiodol, yn mynd i gweud, o'n i wedi help creu hwnna. So mae'n just yn really nice i roi tim bach o, stamp ni ar, gobeithio adeiladu gêm pêl-droed yng Nghymru yn really dda, dwi'n meddwl. Un o'r pethau sy'n bwysig hefyd, ti'n gwybod, mae'r gemau wedi bod yn fyw ar y teledu ti'n gwybod, felly mae bobl yn gallu gweld hynny. Gweld y safon, a dwi'n cofio, ti'n gwybod, ar unrhyw lefel un o'r goliau gorau, y gol yn erbyn Rwsia, yn chi ennill y dair ei ddim. A mae bobl yn gweld beth sy'n bosib. Mae bobl ifanc, merched ifanc yn gallu gweld ac yn dod i nabod chi, achos mae bod ar y teledu yn fyw, yn mynd fewn i stafelloedd bobl, yn gweld chi fyna. Mae hwnna'n ffactor cry iawn yn gwerthu'r gêm, yn dweud, dwi'n meddwl. A mae hynny'n rhywbeth sydd wedi digwydd dros y 2 flynedd diwetha. Fel ti'n sôn am y gêm nawn Southampton, achos oedd o dros bob man yn dweud y gêm yna. Dwi'n credu bod hwnna wedi newid lot o feddwl i bobl am bopeth, ti'n gwybod, yng Nghymru. Oedd e'n jyst yn dangos sut mae balchder ni fel chwaraewyr sy'n chwarae i Cymru, oedd pawb yn gallu gweld be oedd e'n teimlo i chwarae i Gymru, i ro y crys arno, a gweud, so dyna be fi'n meddwl bod y tîm Cymru, dynion neu menywod, yn gallu roi'r bobl sy'n gwylio ar y teledu neu ar y dorf, a gweud, dyna be yw balchder i chwarae pêl-droed i Gymru, dyna be mae'n edrych fel. A oedd yn just yn, oedd dyna pam oedd pawb yn gallu cysylltu gyda ni, o'n i just yn, chwarae i Gymru, ond oedd y balchder just yn, oedd yn enfawr, a i pob un sy'n chwarae i Gymru, fi'n meddwl. I'r media hefyd ar y teledu, mae'n neud i ni more accessible, fel y chwaraewyr. Maen nhw, more visible. Maen nhw gallu gweld ni nawr, a gyda enwau ar crysau tŷ ni, maen nhw'n gweud, Tardin o Fishlock, I want to be like Fishlock, I want to be like Sophie Ingle. So maen nhw nawr yn gallu cael y cysylltu gyda'r chwaraewyr ar enw, a wedyn yr un peth sy'n ro'n nhw 2 gyda'i gilydd yw Gymru. So mae jyst yn, I think dros y 2 blynedd, dwi'n meddwl, mae wedi adeiladu i mynd yn fwy a fwy. O ti'n sôn fyna uchder, Tash, a ti'n gwybod, ti wedi bod yn ysgol Cymru, cael addysg yn ddwyieithog gyfrwng y Gymraeg. Rhain cael ei addysg yn Cymru ond ddim mewn ysgolion Cymraeg, eraill yn chwarae i Gymru oherwydd mam a dad nain y tai. So trio dod o hwnna i gyd at ei gilydd, a mae'r balchder na'n rhywbeth ti wedi siarad amdano fo trwy'r amser. Oedd gwrs 10 o'r merched yn credu am mwy, a mynd at i ddysgu Cymraeg, a chi fel grŵp ar ei benderfynu neu hynny, sydd yn beth ffantastig. A i weld hwnna, chi'n ymarfer y Gymraeg pan o'ch chi'n o maes awyr ag yn y beth. A mae cefnogwyr yn licio gweld hynny. Cos i fi mae'n bwysig iawn i gwybod, hanes, gwlad sy'n mynd i chwarae pêl-droed i. Mae nhw gyda, tym bach o cysylltu oherwydd mae mam neu tad ci neu mam gi yn Gymraes neu Gymro. So mae hwnna'n yn un, mae nhw, di barod i wneud hwnna. A wedyn, i fi oedd e'n bwysig i gwybod y hanes a gwybod yr iaith. A pan oedd y merched i dod o fi a Sophie Ingle yn siarad a gweud, bydde fe'n really dda, os fi'n gallu cael, oedd Sophie wedi gweud wrtho fi, I wish I could speak Welsh. A wedyn, o'n i'n siarad, fi yng Ngharad James yn siarad a gweud,
That's a really good idea, actually. So, what about, we put in the group, girls want to learn Welsh. O fi'n, yn disgwyl I neu ddau I gweud, buzzing, a wedyn oedd pawb di gweud e. Oedd y merched sydd jyst I dod mewn i'r tîm, a merched sydd wedi dod nôl mewn i'r tîm, yn byw yn Llundain, rhan fwy o bywyd nhw yn Llundain. A pan o'n nhw wedi gweud, I would like to learn Welsh, oedd hwnna'n, fi wedi gweud I had, I struck a chord, because ti eisiau, dysgu'r iaith, ond mae hwnna'n dangos, sut ti gallu dangos mwy o bachder na siarad yr iaith y gwlad ti. So, wedyn oedd o wedi cael, a ti wedi gwneud gwers gyntaf, fi'n meddwl, be oedd e, a staff ti oedd mewn hwnna hefyd. So, oedd e'n just yn ffantastig. A nawr mae Rachel Rowe so mae hi wedi cael tipyn bach o llyfrau. So, mynediad 1 a mynediad 2, fi'n meddwl, yr iaith. So, mae hi'n neud hwnna. Mae gyda audiobooks hefyd. So, mae wastad yn gofyn I fi a Haz ar y grŵp sydd gyda ni'n gilydd yn gweud, girls, what's this? Is this the right saying? A mae Kaylee Green yn neud yr un peth. So, fi yn anfon voice notes, I hi gweud, dyn neud e fel hyn. So fi wedi cael bet yn nhw I gweud cyfweliad mewn Gymraeg pan mae gemau yn mynd nôl am mis Medi. So, mae'n just yn ffantastig I gweld, rhan fwy o menywod yn eisiau dysgu yr iaith ni. Cos, fi a Angharad James yw'r unig rai sy'n siarad Gymraeg. So I cael sgwrs gobeithio yn y dyfodol gyda rhywun sy'n jyst I dysgu fe, mae'n really, really dda. A pan o fi wedi gwneud cyfweliad gyda Jason Mohammed, oedd di dysgu Gymraeg hefyd. So pan o fi'n siarad fe, o fi'n meddwl, God, mae Cymraeg sy'n really dda. Oedd e'n di tro rownd a gweud, actually, I learned this. Because my kids go to Welsh school. Oedd fi'n meddwl, dyna be'r menywod nawr yn mynd trwy, sefyllfa yma yn ei bywyd, gobeithio dylwn ni gallu cael mwy nawr. A wedyn, yn y dyfodol, pan o'n ni gyd retiring on the beach, relaxing, bydd merched ifanc yn gallu siarad Gymraeg hefyd. Mae o'n agor drysau hefyd, achos mae o'n rhoi cyfle I chi wneud gwaith ar y teledu efo'r beth fel sgorio ac yn y blaen. Felly, ti'n meddwl, fi'n gwybod ti, Angharad, mae Gwenan wedi bod yn gwneud pethau yn Gwenan yn y gorffennol hefyd yn chwarae. Ond mae wedi rhoi'r cyfle yna I chi weithio efo bobl fel Dylan Ebenezer ac yn y blaen a gallu gweld yr ochr arall o bethau sy'n rhywbeth hefyd ar gyfer pe chi falle ddim yn chwarae yn y dyfodol. Pan o fi yn yr ysgol, o'n nhw'n gweud yr athrawon yn gweud, os ydyn ti'n gallu siarad Cymraeg, beth ti'n cael well chance I cael swydd yng Nghymru, a oedd pawb whatever. So, ond nawr, dwi yn gweud I pawb, a partner fi yn gweud, os ni'n symud I Cymru, a ni eisiau symud I Cymru pan I fi wedi gorffen, you'll be fine because you will speak Welsh. And, I fi cael swydd ar ôl pêl-droed, fi ddim yn becso mor gymaint. Dwi'n gwybod, dwi'n gallu cael swydd sy'n Cymraeg neu yn y media, os dwi eisiau gwneud hwnna, yn hyfforddi hefyd, so dwi'n gwneud y B-licence, a os ydych gyda hyfforddwyr sy'n gallu siarad Gymraeg, sy'n hyfforddi tîmau yng Nghymru, bydd hwnna'n really, really dda hefyd. So, mae'n rhoi llawn opportunities I fi I cael swydd pan I fi wedi gorffen chwarae pêl-droed. Ti'n sôn am hynny, wyt ti mewn sefyllfa lle, wyt ti mewn pan ti yn rhoi gorau chwarae pêl-droed, so ti'n licio dod nôl I Gymru a fod y strwythur yna, lle bod ti'n gallu hyfforddi yma yng Nghymru a fod y cyngrair yn datblygu ac yn rhoi'r strwythur yna hefyd bod rhywun sydd wedi dechrau yng Nghymru, mynd I Loegr, chwarae yn rhywun yn gallu dod nôl a bod yna strwythur yna yng Nghymru bod chi'n gallu hefyd hyfforddi a rhoi yn ôl beth ydych chi wedi dysgu dros eich gyrfa. So ti'n licio gweld hynny'n digwydd rhywbeth? Gobeithio, dyna beth dwi eisiau gwneud. Dwi eisiau dod nôl I byw yng Nghymru ar ôl I fi
gorffen chwarae a gobeithio ar ôl rhywbeth nôl i'r cymdeithas pêl-droed sy'n wneud yn really dda i fi. So, fi'n wastad yn siarad â Nick Anderson a, gorffen y B-licence a gobeithio, mewn blwyddyn gobeithio wneud A-licence hefyd. So, bydde fe'n really dda os fi'n gallu dod nôl i Gymru. A os fi'n gallu dod nôl i Gymru i wneud, hyfforddi a cael swydd yng Nghymru, i wneud mewn dau iaith, bydde fe'n ddim yn gweud bod pawb ddim yn neud ond mae rhai ddim yn neud ond i gwneud yn gobeithio yn dau iaith hefyd, i sicrhau eto, i dangos y balchder yn y iaith ni, bydd hwnna'n really, really dda i fi, fel unigryw, anyway. A just i ni gloi math o beth, yn edrych ymlaen rwan, ti di sôn am gêm Norwy, gyma gobeithio rwan mis Medi fod bopeth yn ôl mis Hydref, o'n ni'n dechrau chwarae tag edrych ymlaen i gyrraedd yr rowndiau terfynol. Ti di sôn am pwynt yn erbyn Norwy. Be ti'n meddwl sydd angen yn amlwg mae angen i chi ennill y gemau, ond falle mae'r canlyniadau annisgwyl yn gallu bod rhywle arall yn gallu helpu chi hefyd, ond be ti'n meddwl sydd i angen rhwng rwan tan ddiwedd y grŵp yma fe? So, mewn byd o fod. I fi wastad yn gweud i'r merched, look, ni jyst angen pwynt yn erbyn Norwy, na fe. Ni'n gwybod pwynt yn erbyn nhw, i fi, mae ddim yn becso sut mynd i chwarae. Ni'n gallu chwarae, fel o'n i chwarae yn erbyn Lloegr, backs against the wall, 1 or 2 counter-attacks a wedyn cael pwynt. Mae ddim yn becso i fi chwarae fel na. Fi ddim yn chwarae pêl-droed i pawb eraill gweud, but you didn't play very well. So mae pawb ddim yn edrych ar canlyniadau neu perfformiadau os ydych chi'n mynd i'r Euros. Mae pawb yn anghofio bod y fechgyn wedi colli gêm, ond mae dwi'n mynd trwodd, a wedyn oedd pawb wedi mynd yn mad. But oherwydd oedd y canlyniadau sydd wedi mynd yn y gêmau eraill, ond nhw wedi mynd trwodd, be bynnag oedd yn mynd i digwydd. So os ni gallu canolbwyntio ar Norwy a gobeithio cael pwynt o leiaf anyway, byddwn ni'n mewn siawns i mynd trwy'r Euros. Cos dyna be ni eisiau gwneud. Mae rhan fwyaf o'r merched nawr, neu'r rhan fwyaf o'r core tîm yn hen. Ni wedi mynd trwy'r all y qualifying campaigns dros y 12 blynedd. So, i ni, os ni'n gallu mynd i'r Euros, bydd yna'n just yn unbelievable, amazing. So, just i ni, just sicrhau bod ni'n cael be ni angen i gyd honni ar yr un sheet yn gweud, wel, dyma be ni angen, dyma be ni'n mynd i wneud, dyma'r game plan, this is it. It's go home or you go to Euros. Dyna fe we. So, ni gyd yn edrych ymlaen at mis Medi, ond hefyd ni gwybod sut fath o pwysau sydd ar y game, really. Wel, gobeithio fod yn gret gweld chi gyd yn cyrraedd y rowndiau terfynol. A diolch yn fawr iawn i ti am siarad ni, ddim jyst am y pêl-droed, am yr ochr arall o bethau o ran Cymreigtad ac yn y blaen, ac gobeithio gweld ti yn mis Medi. Diolch yn fawr iawn, Tash. Gobeithio. Diolch.